Jadi mulia tema adhita saluhut na. Dorang so hujalo hami godang nami amang permusik nami. Berjulu jolo masih perustahe maju hami. Jadi di hamu dengan nasian huria HKBPJ itu dos marohata ba ala amang padita nami ma macalo godang tak. Berdus ni roh do amang situa sihite. Nang na subuyaw. Aladok do pengurus tarupani hamu, babu mardus rohamu pasak betul bang sekjen. Ido, sekjen ate dang sekdis. Ido, sekjen. Jadi mulai ate di tuhata, mulai ate di persorata di baga seperti kianon di tonga-tonga ni huria na huto watami, huria HKBP dolok horep. Didok nama tua go kundo si mau jojo si luson. Di hamu abang panitia lang sa luhut na ruas. Di sojon ko dohami hobar di go kundo hot jojo muna tuhuria jetun kabil. Om mahami amang marhite punguan ama PHD na adong di huria jalan na diuluhan ni amang panditata amang pendeta John dohot inang calo pandita boru tahayan. Alani sahak matutu partikiat di hami ima di nalahu majalo godang nami alani lihat kamu matu hami partikiat amang. Gabi amang gabi. Amang pande nami di sojong jodoh kami tutu kobar di gora-gora ni huria HKBP dolok horep. Alani neng majalo panortorom mahami di bagasan luat nabi dangon. Alani amang permusik nami. Ala marmula do na denggan, marmula do na uli, marmula do sa luhut na adong di hasenganon. Asa si ajur mula topa, mula ni mula ni rumagorga, mula ni anak hatubuan na marbisuk, boru na malo marroha. Ala ni dapat todamang di hamijo, godang mula mulay.